somoi paikha tong nagiri. Zoom khaigana nongno tongari. Hello everyone, good morning. Ke chwng khe tini Jaipur o thang tongo, sisa samung nangmiya, beraini thangnai. Hinkhe ang nangno phunuk tongano, tok khe bale chini paro bo tongo, naidi Janjila, bongno khe bai hono yakho bo khe chini soba. Jahole Saudi achuk tongo. Dikh rahe kya? Hinkhe chwng thang yakoye tini, mami khe tini sa chuk chuk se tongnai, thang yakoye chwng naigana sa tongmai no tongmai ya. Hinkhe te chini paro bo tongo, tok khe gari o. Hinkhe thang yakoye ang nano phunuk siyano to. Hinkhe lama ro jodi naithok jaga no hinkhe ang nano phunuk tongnai. So, aini vlog no full naini ta podi. Bye bye. A few moments later. Tok khe chwng ro keha chama jaga o sokphai ha. Tao sisa chalainai, chini parok bo chang tongpai. Hinkhe abono nai to ma chalaino, hinkhe chini driver rok bo sini lai thangwi. Bangkho chani thangha, hinkhe I think time nangnai bangkho. Hinkhe chwng swkang chapai yakoye se uchi khainai. Naigana abono kma rok mai no roi le pro le pro se ang nangno uklok di phano rok kma kma rok mai. Khe naidi borok, borok chimpa. Chimpa, Sobam. Kya sound tha wo? Chang bang nai tolai tak ma lanai. 2 hours later. Bo khe chini chama sokphai ha. Joto bo khe masala dosa lalai ha. Thotho. Bo? Khe bo khe idli. Bono khe chwng chanai. Thotho. Tok khe chini chama rok chapai ha. Demri mang phai ha. Bale chosma rok hukpai kha tuk. Tok khe. Ma khe bale noni bo chama khoknai abo. Chapai thok ya bo khok twi nai. Okay. Uchi te roni mai, 2 hours tongko. Bahai khe khokna nadi na. Ai, mo chin bai ni kaham ne. Nadi tai se kwbang nadi borok kwbang. Are nongni bagwi alada khe nong gari alada ya. Di ba khe nong duita parcel. Dui bar khoknai. Nang bo body rok khe khao chadi. Ayong dadi ni pocket o. Thaiya. Ai, nahari chi bagai. Ang nai tongo, nai. Ek minute. O ishara se. Roni jang mai ron mai tong se phata jila je tongmo ari ya khe tini chosma rok sida se mai biya rok phaimo le. Ba khe chosma rok khra khe tei rok phai le tongmo. Khe tao thangnai thang ya khe tei 2 ghonta roni mai tong kho aro sok mai khe. Ar thaya no direct kho siya no mami khe lama no chung sa siu na khe. Chim panda bong khao tong jani. Tokhe bale chung gari kaha, hinkhe chini paro khe bale thansa ha tokhe gari tongmi, hinkhe tokhe bale chini khe bo sama se kau se phaiya thansa. Hinkhe chung thang tongo, thang ya kuya nang no bai phunuk sio ano, hinkhe roni jaga rok mane gari tongya aswk lama rok maha pho phunuk ma kwrwi, ang bai aswk maha pho phunuk thakya. Hinkhe thangya kuya nang no je phunuk ma rok je naithok naithok chung jaga thangmo rok akong rok ang nang no phunuk sio ano, hinkhe nang nai tongdi do. everyone. Hello everyone. Chwng tok sokphai ha. Aswk kosto khe akoinye gari kapaiye. Sima songbo se rwai sapai kho apura aswk khe ma kaha gari hinkhe tamo nano phunuknai. Joro sokphai ha phathar bai khe tok phuru ano. Khnai rw sinai gede mama wngphai ha ta. Uff, thwinya klo. Phathar thangya phunuk siya nangno. Ang nangno phunuk ano chini bo hotel brekhe wng tong naidi. Bo phathar ding ai khe to. Sobam hi bolo, Sardip hi bolo. Hi. Totally. और मैं ऑमलेट होने वाला हूँ। Bung bekhe pung ha chi bo ang khnari ano pura tractor, tractor bung di khe pung. Ke jang khe bale chung phaima gari, hinkhe bo khe bale chung tongnaima hotel, bo khe khe to, hinkhe jang khe jang side rok nai khe to. Naithok, naithok le, ang nangno back camera di tok phunuk, ang phunuk siyan. Sing halai kana phai di, uklok di phunuk siyan ang. Wow, nice place. Bo hai khe wng tongo naidi, bo khe bale sisa garden ni khe khemo, bo khe bale bangni abo je nuk nong nai ha. Bo khe bale Sinjilani naidi reception. ठीक है, thank you. ID, ID. Tao ang nono tei jangjila rok phunuknai naidi, jang no boni collections rok. Wngkhna dai rok stage khe rwna kha, tei pholo chama rok se wngkha. Khe jang khe chita keha garden tongphio phathar jila. Bo khe bale. Jakhe chimpa rok somoi pai khe wng tong nai gre. Zoom khai gana nokno tong ari. O zoom khai miya front tei. Aro khe supai peha nai gre. Bo khe jang sai khe pai tha. Khe bo khe bale garden bangni next tok khe Sinjila o garden keha tongo. Abo bo khe, bo khe nai gre naithokma se mehel di kho, kho tong. Yay, very nice. Bor khe chwng saha chuk chuk se ma tongnai. Mosto khe. Green rijak sai man. Tangwi? Aja sigri po. Haro tamo. O jaga o green rijak ni aro sigri po. Sabo sa. Aja amo close. Ah, construction se khai tonjo saka nukjak. Nang nungya. But bo Rajasthan rok khe mosto krima sa jaga. Khe chwng chini room o thang tongo. Yay! Chwng khe rok shoot ni bo e permission saimo, hinkhe mosto rang sai tongwi. Kau pailaiya khoroksa Emne le naithokma se bo naidi. Ang phra. Bo corner mosto naithok ang. Oi. Hai tongo. Ajang chimpa rok, chak chin rok. Oh, acha. Amo khuluk diba? मैं तो वो भी देख के आ गई, pool. Bo khe chini room. Bo khe bale chini room, jang khe bale janla, bo khe bale doka, aja khe chini pani room uchi. Hinkhe jang khe ba khe tong, bo khe bale wardrobe keha rima to ste ha. Ro khe bale mirror. Bo khe bale ang. Hinkhe bo khe chini bathroom nai naithok ang se hi do. Glass rima nai naithok ha. Khe ang paiya kuya nangno phunuk seno. Bye bye.